sliders son para que cuando te caigas eso es lo que pegue y no se dañe la moto. Miren. ¿Puedo taguear en la radio? No. A ver si aguanta. ¿Y ahora? ¡Ya! Ahora más. Ah, pensé que era la dinámica, güey. ¿Ya es Stifler o qué? ¡Listos! ¡Listos! ¿Pueden disparar por los agujeritos? ¿Pueden disparar por los agujeros? Hay otro. Cat. Hay dos. Ahí ya. En la esquina. En la esquina. ¿Qué? ¡Marta!
funcionan. Funcionan. Sí, hay los madrazotes que ponen. Vámonos. Una vez, cara. Espera. Corre. ¿Qué pasó, Fanny? ¿Qué va a pasar? ¡Marta! Cuidado.
Cuidado. Está Giovanni. Por los hoyos no. Por los hoyos no. Ya se fue. Ya se fue. Ya venía por acá. ¡Ah! ¡Muerto, muerto! Chingados. Estoy cagando, pero pues ya vale verga, creo. Hay uno adentro. ¿Quién ya me puede revivir nada? Si no, puso mis 20 pasos y estás muerto. ¿Ya mataron a Talina? Sí. ¡Digo! Aguas. Oye, güey. No mames, güey. Estoy muerto, güey. No, no pasas. Quítate. Estoy muerto, güey. Verga, güey. ¡Sigo! ¿Y por qué voy a perder la espalda? ¡Sigo! Vete agachado, Eric. Hasta en la madre. Están dos en la mera entrada. En la esquina está allá. ¿Casi te cubres? ¿Eh? ¿Casi te cubres? ¿Qué pasa? ¿Están aquí los cuartos? ¿Están en los cuartos? ¿Qué? ¿A nadie? ¿Ya voy entrando? No, aquí alguien le dio esa Ah, a Eric.
Pasa. ¡Muerto! ¡Muerto, dije! Ahí están las bolsas que le compré. ¿Cómo? ¿Por qué no las gastas? ¡Hola! Pablo. ¡Muerto! Está esta. No, pues ya no me gusta mucho. ¿En qué está la otra? Pinches cabrones. Ahí medio de la jeta, ¿no se nota aquí? Sí, aquí en la que está. ¿No traes la otra pistola? ¿La otra pistola? Sí. No, porque como venía en la moto no me la quise traer. Ya dije, pues ¿para qué? Cat, qué bonitos barros tiene en la cara. Tiene un vergazón aquí, ¿da? Ah, Poco. ¿Y aquí? Ah, sí, ¡Puerto! sale. ¿Y aquí? ¿Qué pedo? ¿Hay alguien del lado izquierdo? Sí, no. ¿Dónde dentro de la casa? sí, ya están en los cuartos. Préstame la granada. Giovanni se lo decía. Pero... Pero por aquí no. Pero es que tú no lo puedo lanzar por junta. Ahí está Giovanni. Giovanni En los cuartos, en los cuartos. ¡Sigo! ¿No te vives o qué? ¿No te vives? Qué vergazón recibí aquí. Te caigas. ¿Es un gato? Ya. Ahí viene Talin, le dice. Sí me lo topé, pero no. ¡Sigo! ¡Sigo! ¿Qué pues, güey? Te estoy esperando. ¿En la entrada? No hay nadie. Vamos, pues. Sí. Están en el otro cuarto. ¡Ah, muerto! Sí, están todos, ya están todos ahí. ¿Por dónde? Paso. Están aquí, güey. ¿Qué hora de usar la efectiva? ¿Pegamos a la pared? Aviéntala tú. No hay nadie, Güey, rápido. Sin miedo, amigo, sin miedo. Ah, ya le salió hasta la... Mételo y enciéndelo con un encendedor. ¿No traen encendedor? Iván. ¡Granada! ¿Fósforo qué te? Sí. ¿Ya? No, primero le meto la pinche. Ya le metí la mano. ¡Granada! ¡Fuego de cobertura! Hay unos al fondo.
¿Qué va con la tabla? Está con al final, güey, ten cuidado. ¡Ah! ¡Muerto! Ese güey. Trata de meterlo y lo raspa. ¿Está granada? No. Acá está. ¡Sigo! Aguas, Stifler, a este lado. ¿Se pegó? Es que ya están en los cortes también. Luego lo ven en la pared. Espérate. Ahí dale. ¿Quién es el del cuarto? En el corto está Giovanni y Miguel. Marito, el primo. Es que no vas a pasar. ¡Granada! ¿Por qué no se murieron? Ahí cayó la granada, güey. ¿Dónde dejas la granada? Es que estos están aquí, no mames. ¿Tienen que ir más? No sé por qué no avanzan, güey. Ya tienen al pinche. Pues güey, no mames, salimos y nos matan. ¡Mataste a tu propio equipo! ¿Quién yo? No, que reventó la granada. ¿Yo? Ah, muerto. No, se ve. Es que no se ve para adentro, güey. No mames, ya se los iban a frenar, güey. ¿Qué? Bueno, quédate ahí, Pato. Quédate ahí, Pato, yo me quedo de este lado, güey. Háganles bolón. Chale, mis babies están allá. La puerta. ¿No los viste, Fanny? Fanny, en la puerta. ¿A dónde fue? ¿Cuánto? Son 20 pasos, ¿no? Pero yo quiero. Sí. Es que no veo esa pinche Giovanni. Matándole de la puerta. ¡Muerto! Vergazón. Puto hijo de su pinche madre.
¿Por qué lo revives? Ya te fuiste atrás, ahí voy. Es que este güey me tiene en la mira. No podemos revivir, están. ¡Ah, mierda! Vení, Giovanni. Vamos a revivir. Ya hay espacio para revivir. ¿Son 20 pasos? ¡Sigo! ¡Muerto! A ver. ¿Estás muerto? ¡Ah! Sí, yo también. Manches, se muere, güey. No, te sale mortal. Si le cayó la granada a un lado. Y. Entonces la novia de Trice le dio. Sí, jamás se muere. Están ahí en la entrada. Este es mío. ¿En los ojos o qué? Se me acabó la pila. Por eso mejor ya me salí. No, ya. Pues cargado lo tenía lleno. Te lo acabo de poner. Mira, güey. Ya te dan el lomo, güey. Espérate, güey. No, neta, no me acuerdo, güey. Te lo juro que no me ¿Listo? ¿Te encaro? Ah, Ah, ¿dónde sé?